سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. رجعت معكم اليوم بهذا الفيديو باش نقدم لكم طريقتي اللي ندير بها البسبوسه ودرتها بالشوكولا. Donc, coucou les filles, j'espère que vous allez bien. Je reviens vers vous avec cette vidéo pour vous présenter ma façon de faire un gâteau oriental qui s'appelle besbousa et je vais la faire avec du chocolat. Restez avec moi. نخليكم مع الصور والمقادير راح نخليهم في صندوق الوصف. Donc je vous laisse avec les images et pour les ingrédients, je vais les laisser dans la barre d'infos. هنايا راح نوجد السيرو تاعي. دونك نفس الكاس اللي عبرت به المقادير تاع البسبوسه تاعي اللي نعبر به المقادير تاع السيرو. دونك زوج كيسان ماء ونزيد كاس سكر ونزيد شويه فاني. دونك نحط هذاك الماء يغلي مع السكر. كي يبدا يغلي نحسبه 10 دقائق ومن بعد نطفيو عليه والنار ما تكونش قويه. Donc là, je vais préparer mon sirop. Je vais avoir besoin de 2 verres d'eau et un verre de sucre, un petit peu de sucre vanillé. Donc vanille en liquide ou un sachet de sucre vanillé. Donc on mélange le tout et on laisse bouillir. Donc une fois que ça a commencé à bouillir, on compte 10 minutes et on éteint. دونك لا مون سيرو اي بري. هنايا الشربات تاعي واجدين، دونك نحطهم يبردوا. دونك هنايا البنات راح نبدا نوجد الكاطو تاعي. دونك راح نكسر 4 بيضات ونزيد لها كاس غير ربع سكر ونزيد ساشي تاع لافاني ونزيد قبصه ملح ونخلط كلش بالضرب الكهربائي. Donc là les filles, je vais commencer à préparer mon gâteau. Je vais casser les 4 œufs. Je vais y ajouter les 3 tiers d'un verre de sucre, un sachet de sucre vanillé pardon, et une pincée de sel et je mélange le tout avec un batteur électrique. دونك البنات هذا هو الخليط اللي راح نتحصلوا عليه ودرك نزيدوا له الزيت والزيت نزيدوها بشويه كي شغل راكم تخدموا في لا مايونيز. Voici le mélange qu'on va obtenir. Donc là on va ajouter l'huile. Donc on va l'ajouter en petite quantité en continuant à battre. C'est comme si on préparait de la mayonnaise. Et là, on ajoute le demi-verre de lait tiède. Il faut qu'il soit tiède. Donc, هنايا راح نزيدو نص كاس حليب دافي. لازم يكون دافي الحليب. دونك هنايا البنات نزيدو 20 سنتيلتر تاع القشده الطريه السائله. دونك لا كريم ليكيد. Là les filles, on va ajouter 20 centilitres de crème liquide et on continue à battre. Donc là je vais ajouter environ 2 cuillères de poudre d'amande, mais c'est facultatif.
دونك هنايا راح نزيد زوج مغارف تاع مكسرات مرحيين. انا درت زوج مغارف تاع لوز مرحي، مي اختياري، تقدروا ما ديروش. وهنايا نزيد زوج مغارف تاع الكاكاو المر. là je vais ajouter 2 cuillères de cacao amer. Donc là, je vais ajouter les 2 verres et demi de semoule et un demi-verre de farine. هنايا راح نزيد زوج كيسان ونص سميد ونص كاس فرينة، ونزيد ساشي تاع خميرة الحلوى تاع 11 غرام. Et je vais ajouter un sachet de levure chimique de 11 grammes. دونك هنايا الخليط تاعي راح نديرو في المول ونديرو يطيب على 170 درجة. Là, je vais mettre ma préparation dans un moule et enfourner à 170 degrés. هنايا الجاتو تاعي بعد ما طاب ندير عليه الشربات وهو هكاك سخون، والشربات لازم يكونوا باردين. Là, après la cuisson du gâteau, je vais ajouter mon sirop. Donc, il faut que le gâteau soit chaud et mon sirop soit froid. Et là, je vais badigeonner la surface avec un petit peu de confiture. C'était de la confiture aux abricots pour moi. دونك هنايا راح ندهن السطح تاع الكاطو تاعي بشويه معجون. انا درت معجون تاع المشماش وانتم ديروا واش بغيتوا. وهنايا التزيين يبقى اختياري. انا درت لا بيستاش اون بودر، وانتم ديروا المكسرات اللي عندكم. Donc là, je viens décorer avec un petit peu de pistache en poudre et vous mettez ce que vous voulez. Donc soit des amandes en poudre ou cacahuètes, comme vous voulez. Donc voilà le résultat de mon gâteau. دونك هذه هي نتيجة تاع الجاتو تاعي البنات. هنايا راني قطعتها وهي سخونة، نتوما خليوها تبرد مليح وقطعوها. Donc on arrive à la fin de la vidéo. J'espère qu'elle vous a plu et j'espère que vous allez tester la recette. وصلنا لنهاية الفيديو البنات. ان شاء الله تجربوا لا recette وتخليوا لي كومنتير، ونقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. بالسلامة عليكم.